Helo, fe enw yw PC Ian. Rwy'n swyddog heddlu cymunedol ysgolion. Fy ngwaith i yw helpu i'w gadw plant a phobl ifanc yn ddiogel. Un o'r ffyrdd rwy'n gwneud hyn yw drwy alw heibio i'w gweld nhw yn ei ysgolion mwyn rhoi cyflwyniadau iddynt sy'n canolbwyntio ar ymddygiad, camddefnyddio sylweddau ac aros yn ddiogel, ar-lein ac oddi ar-lein. Un o'r pynciau rwy'n trafod gyda phobl ifanc yw byw bywyd heb gyllill a chadw'n ddiogel rhag troseddau treisgar. Mae'n bwysig bod pobl ifanc yn gwybod beth yw'r gyfraith am gyllill ac arfau a llafn. Yn deall mae myth ydyw ei bod yn fwy diogel os ydynt yn dewis cario cyllell, yn gwybod beth yw'n wneud os ydynt yn gwybod am rywun sy'n cario cyllell, ac yn dewis byw heb gyllell. Mae'r gyfraith yn dweud ei bod yn anghyfreithlon gwerthu cyllell i unrhyw un dan 18 mlwydd oed, oni bai fod gan y gyllell lafn sy'n plygu yn mesur hyd at 3 modfedd, sef 7.6 cm, neu lai enghraifft cyllell ben Swiss Army. Ei bod yn anghyfreithlon cario cyllell yn gyhoeddus heb reswm da. Reswm da fyddai cyllell pysgota enghraifft. Oni bai fod gan y gyllell lafn sy'n plygu yn mesur hyd at 3 modfedd neu lai. Ei bod yn erbyn y gyfraith cario, prynu neu werthu unrhyw fath o gyllell sydd wedi ei gwahardd neu ddefnyddio unrhyw gyllell mewn modd bygythiol. Mae hyn yn cynnwys cyllell lai na 3 modfedd. Y newyddion da yw dydym y mwyafrif o bobl ifanc ddim yn cario cyllell. Mae'r ychydig o bobl ifanc sy'n dewis cario cyllell fel arfer yn dweud eu bod nhw'n gwneud hynny mwyn eu diogelwch personol. Y gwir amdani yw, dydy cario cyllell ddim yn eich gwneud chi'n fwy diogel. Mae unigolyn ifanc mewn gwirionedd yn llai diogel os yw'n cario cyllell. Mae ystadegau'n dangos bod cario cyllell yn gwneud unigolyn ifanc yn agored i niwed, oherwydd gallai'r gyllell gael ei ddefnyddio yn ei erbyn. Mae dibynnu ar gyllell i ddiogelu ei hun yn golygu nad yw'n cynllunio'r ffordd orau o gadw'n ddiogel. Os yw unigolyn ifanc yn dewis cario cyllell, mae'n fwy tebygol o ddioddef ymysodiad neu cael ei bygwth gan eraill sydd hefyd yn dewis cario cyllell. Cael ei anafu, neu'n waith gan ei gyllell ei hun. Anafu neu hyd yn oed lladd rhywun gyda'i gyllell. Anafu pobl sy'n cael eu hunan yn y ffordd os oes ffrau'n digwydd ac mae cyllell yn cael ei ddefnyddio, a chael ei arestio gan yr heddlu. Rydyn ni gyd eisiau teimlo'n ddiogel yn ein cymunedau. Dyna pam y mae angen annog pobl ifanc i ddweud os ydynt yn gwybod am rywun a all fod yn dewis cario cyllell. A cyfrifoldeb pawb yw ei helpu cadw ein cymunedau ni'n ddiogel. Un ffordd y gallwn ni wneud hyn yw adrodd am rywun a all fod yn cario cyllell, neu unrhyw arf arall. Gall pobl ifanc wneud hyn trwy ddefnyddio Fearless. Ap ar-lein yw Fearless, sy'n gwneud i'n bosib i bobl ifanc gyflwyno adroddiad yn gwbl ddienw. Os ydych chi'n poeni y gallai eich plentyn fod mewn perygl, medrwch cael cyngor a chymorth gan dîm cymorth cynnar eich awdurdod lleol. Fel arall, gewch gysylltu ar Gymdeithas Genedlaethol atal creulondeb i blant am gyngor ar help@nspcc.org.uk. Mewn argyfwng gallwch ffonio 999. Os ydych chi'n weithiwr proffesiynol ac yn dymuno gael adnodd i'w helpu i gychwyn trafodaeth am y pwnc gyda phobl ifanc, galwch heibio i www.schoolbeat.cymru a chlickiwch ar y tab partneriaid. Yna cliciwch ar y tab Ydych chi heb ofn mwyn ddod o hyd i stori Jamie. Diolch am wrando.